Bruno! Bruno. Eh, paglaro pa yan eh. White, girly. Tiger. Hello. Bruno, upo. Maglaro daw kami ni Bruno. Ito mas Tiger. Tiger. Lalambing na kayo ha. Bruno. Naiingit ko eh. Naiingit ka ha. Tiger. Girly. Sus, gusto naman. Tuwang-tuwa naman. Tiger. Gusto naman eh. Bruno. Gusto naman eh. Ha. Opo. Hugas lang tayo may, ha? Gigigil ako sa'yo po, no? Ala, yung kape ko dun malamig na. Balikan ko kayo mamaya, ha? Ha? Babay na. Ay, makipaglaro pa eh. Papi. Yan. Busog na isa. Ops. Mamigay ka. Buti pa itong pait. Huwag magaway. Isa. Up. Yun lang, lumalaki na, nag-away-away na. Buti ba to si Bruno. Girly. Yan, si Girly yun. Tapang yun. Kinain nun. Pala, ano yun? Kumakain ka ng damo eh. Mga damo dito may tinik eh. Di ba? Ha? Lalaki na talaga. Wag yan. Binutas yung plastic ko.